皆さんこんにちは、うぎです。今日から思い切って SAP シリーズの動画配信を始めたいと思います。では早速ですが、第1回のテーマから始めましょう。皆さんの頭の中に企業とは何でしょうか？お金を稼ぐ組織でしょうか？もちろんそれも正しいと思います。私自身も長い間そう考えていました。子供の頃、幼馴染が私たちの将来は自分たちで会社を立ち上げて大きな利益を生み出してたくさんのお金を貯めてヨーロッパのお城とワイナリーを買う。そこでワイン作りを楽しみながらゆっくり暮らそうと目を輝かせながら私に夢を語っていました。小さい頃の私は企業とはそういうものなのだと思っていました。会社を作り、利益を出し、お金を増やす。しかし、大人になり、SAP や企業の世界に関わるようになってから、少しずつ別の質問を持つようになりました。そもそも企業はなぜ利益を生み出せるのでしょうか？利益とは何でしょうか？そして価値とは何でしょうか？例えば、誰かの悩みを解決した、誰かの時間を節約した、誰かの仕事を楽にした。それらもすべて価値です。じゃあ、価値と利益は同じでしょうか？そして最近では AI の登場によって一人でも企業のように働ける時代が現実になりつつあります。だからこそ私は改めて考えたくなりました。企業とは何なのか、価値とは何なのか。そして私なりの結論からお話しすると、企業とは単なる人、物、金、情報を管理する組織ではありません。企業とは人々が協力して価値を生み出し、その価値を社会へ届けながら継続的に価値交換を行うための仕組みだと思っています。この仕組みを通じて、企業は顧客に代わってリスクを引き受け、顧客へ確実性や安心を提供しています。企業が生み出した価値が社会に認められると、顧客はその価値に対して対価を支払います。言い換えれば、企業は顧客が抱える不確実性や課題を専門知識や技術、経験を活用して解決可能なものへと変換しているのです。そしてその対価として利益を得ているのです。では、価値と利益は同じなのでしょうか？私は違うと思います。価値は原因であり、利益は結果なのです。利益とは単なるお金ではなく、企業が社会へ提供した価値が認められた結果とも言えます。そして企業はその利益を再投資することで、さらに新たな価値を創造し、再び社会へ提供していきます。つまり、企業とは価値創造と価値交換を繰り返しながら、社会課題の解決と自己成長を同時に実現していく仕組みなのです。しかし、企業が大きくなるほど人も増えます。取引先も増えます。商品も増えます。お金の流れも複雑になります。すると、こんな問題が発生しています。今、在庫はいくつあるのか、誰が何を担当しているのか、どの商品が利益を生み出しているのか、今月はいくら売れたのか、あと採用した社員はどこに配属されたのか、こうした情報を正しく把握することが難しくなります。
企業が価値を生み出し続けるためには、人、物、金、情報を正しく管理し、組織全体で共有する必要があります。そこで登場するのが SAP です。SAP は企業活動を支える資源の一元管理し、企業が価値創造に集中できるように支援仕組みです。次回からは SAP が具体的に何をしているのか、そして企業の中でどのような役割を果たしているのかを一緒に見ていきたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。Hi everyone, I'm Ugi. Today I'd like to take a leave and start sharing a series of videos about SAP. So let's begin with the theme of our very first episode. What does a company mean to you? Is it simply an organization that makes money? Of course, that's not wrong. For a long time I thought so too. When I was a child, one of my best friends used to speak to me about a dream with sparkling eyes. He said, in the future, we will start our own company, generate huge profits, save a lot of money, buy a castle and a winery somewhere in Europe, and spend our days making wine and enjoy a peaceful life there. Back then, I believed that was exactly what a company was. You start a company, you make profits, you accumulate wealth. That was my understanding of business. As I grew older and became involved with SAP and the corporate world, however, I gradually started to ask different questions. Why are companies able to generate profits in the first place? What exactly is profit? And what is value? For example, helping someone solve a problem, saving someone time, making someone's work easier, all of these are forms of value. So then, the value and profit the same thing or no? More recently, with the emergence of AI, we are moving toward a world where even a single individual can work almost like a company. Because of this, I felt compelled to rethink some fundamental questions. What is a company? What is value? Okay, here I'm gonna share my own conclusion. A company is not merely an organization that manages people, materials, money, and information. To me, a company is a system through which people collaborate to create value, deliver that value to society, and continuously exchange value in a sustainable way. Through this system, companies take on risks on behalf of their customers and provide certainty, reliability, and peace of mind. When the value created by a company is recognized by society, customers are willing to pay for that value. In other words, companies transform uncertainty and challenges faced by customers into solvable problems through expertise, technologies, and experiences. And in return, they earn profits. So, are value and profit the same thing? I don't think so. Value is a cause, profit is a result. Profit is not merely money, it is the outcome of society recognizing the value a company has created. Companies then reinvest those profits to create even more value and continue contributing to society. In that sense, a company is
a mechanism that continuously creates and exchanges value while simultaneously solving societal changes and achieving its own growth. However, as companies grow, new challenges emerge. More employees, more business partners, more products, more complex financial transactions. As a result, questions begin to arise. For example, like how much inventory do we currently have? Who is responsible for what? Which products are actually generating profits? How much did we sell in this month? Where were newly hired employees assigned? Managing and understanding all of this information accurately becomes increasingly difficult. For a company to continue creating value, it must properly manage and share its people, materials, money, and information across the entire organization. And this is where SAP comes in. SAP helps companies centrally manage the resources that support the business operations, enabling them to focus on creating value. Starting from the next episode, we will explore what SAP actually does and the role it plays within organizations. I hope you'll join me on that journey. See you in next episode and thank you very much for watching this video.